килә. Aha, aldayım. Ana koydun oturay. Юк, ысын әйтәм. Һүз bir başka çağırmayım sen. Bu yavuzı kuret düşürge gine kullanam sen. Бара төшергә алам. Бир инде, бир. Kara onu antыңды bulsam. Hin şulay mı әлі? Hüzünde durmayın mı? Hazır hini yaşır bakağa elendirem. Сүмәкәй, коткар. Якын килмә, Сүмәкәйгә охшаклайым. Ne buldu? Nindey şavşu? Yaş ressamlar aldığında kız kırışmahagız. Min tugil, ana Adile'ge et. Azile, bugün gözüge karamanın valla. Karanımsı Adile'nin işi. Hüzünde bu yancıgenim kıskıra. Әйдә хыртышам. Erekmey hine aşanız yok. Ya dağla buyarhın. Юк, юк. Қолымда бер мәке дә юк. Менә кара. Ey, ulay noktasıma. Ağırttırağın bit. Kana, uzun tadartam. Uzun akşamın hazır. Ya kadar oyun tamam. İşke tutunurga vakit. Hizge bir mesele var. Gelin, bunda karagız. Yeşil, zenger, kızıl. Didildiler şakmakka. Min meselesi serge yaratam. Tüslü şakmaktar артында hanдар түгел. Huretler. Huretter, yanılışahım Sübekey. Timek mesele tugil, yomak sisebit. Barıver түгелмени? Икеһенеле jawab табырга керек. Бына бұл төсле шакмактар артында бүгүнгү Симердин сири яширилген. Һеҙгә шуны белергә кәрәк. Шакмактар артындагы һүрәттәр ярҙамында һынлы сәнғәт төрөн билдәләргә кәрәк буласаҡ. Я, кем беренсе? Ya tidirek asar, yeşildi. Qaysı? Так. Jawabың әҙерме? Aplikatsiya işle bula. Tuqqama kithirge bula. Дөрөҫ jawab таба алмаһаң, артабан киттек. Әҙилә шакмағаса. Кызыл, миңә кызыл оҡшай. Тегеү без. Дөрөҫ түгел. Эй, шуны ла белмәйҙәр. Ярай. Тағы ла бер шакмаҡ асырға рөхсәт итәм. Зәңгәр асылһын. Мәрйендәр. Bildim, Merinden biledik, moyunçaq işləbid. Дөрөҫ, Айзилә. Бөгөн беҙ Мәрйендәр донъяһына юлланасаҡбыҙ. Биҙәү ҡулланма сәнғәтенең был төрө Венецияла барлыҡҡа килгән. Быяла эшкәртеүселәр тәүҙәрәк эре мәрйен эшләгән, ә аҙаҡ вағыраҡ мәрйендәр эшләргә өйрәнгән. Венеция оҫталары мәрйен эшләү серҙәрен бер кемгә лә сисмәгән. Хатта улар айырым утрауҙа йәшәргә мәжбүр булған. Qalay qıdıq, əsirdi sisələr. Быяла эшкәртеү, мәрйен эшләү серен сискән оҫталарҙы хыянатсы тип иғлан иткәндәр. Бына шулай, талаптар ҡаты булған оҫталарға. Хәҙер рәхәт магазиндан һатып алаһың. Дөрөҫ, Әҙилә. Хәҙер мәрйендәрҙе табыуҙың бер ҡыйынлығы ла юҡ. Йәнеңә теләгәнен һатып ал да, төҙҙә. Симәкәй, беҙ бөгөн оҫта менән танышабыҙмы, юҡмы? Эйе, оноттоп торам. Бөгөн һеҙҙе мәрйендәрҙән биҙәк күреүсе оҫта ҡыҙыҡай менән таныштырам. Регина Йосопова Семәрҙә эш күрһәткәне бар. Оҫта ҡуллы ҡыҙыҡай һә тигәнсе эшкә өйрәтер һеҙҙе. Я, киттек! Мәрйендәрҙән биҙәк төҙә бер ҡыҙ бала. Исемдәре уның Регина. Шәп әйттемме? Шәп, сәләм Симәкәй. Ҡайҙан килеп сыҡтың? Ҡайҙан булһын? Семәрҙән инде. Ултырмаға Айзилә менән Әҙиләне лә саҡырҙым. Ризамы? Риза, мәрйен тиҙә, ялҡып киттем. Бергә күңелле булыр, эш тә ярар. Сәләм. Сәләм, ҡыҙҙар. Ҡалай матур. Үҙең эшләнеңме? Әлбиттә, үҙе.
Тикшер әле. Ысынлап та матур. Был эшкә кайдан өйрәндең? Китап буенча өйрәндем. Унда бөтен өлгеләр күрһәтелгән. Әле ябайҙарын гына эшләргә өйрәндем. Теләһәгеҙ, һеҙгә лә өйрәтәм. Ҡыҙҙар, нимә эшләгегеҙ килә? Беләҙек. Эй, ошо ҡыҙҙарҙы! Беләҙек, йөҙөк тағырға бигерәк яраталар инде. Беләҙек икән, беләҙек. Беләҙек эшләр өсөн беҙгә төрлө төҫтә мәрйендәр, леска һәм тимер сыбыҡ кәрәк буласаҡ. Әҙилә, бына һиңә леска. Лескаға мәрйендәр теҙеп сыҡ. Үҙеңә беләҙек эшлә. Шулай алаһың да. Мәрйендәрҙе теҙәһең. Эй, ептең ысын, төйнәргә онотмағыҙ. Һүтелеп китеүе бар. Лесканы 2 ҡатлайбыҙ. Шунынан икенсе мәрйенде кертәбеҙ. Йәле, Әҙилә, кертеп ҡара әле. Леска һәр ваҡыт айырылып тормаһын өсөн уны һабынырға кәрәк. Мәрйендәрҙе теҙәтеп, ә беҙ Айзилә менән күбәләк эшләйбеҙ. Күбәләк, ә нисек эшләйбеҙ? Уның өсөн беҙгә тимер сыбыҡ кәрәк буласаҡ. Тимер сыбыҡтың 2 осон да бер мәрйенгә кертәбеҙ. Кертеп ҡара әле. Шуңынан тағы ла бер мәрйен алабыҙ. Эйе, шулай. Хәҙер тағы ла бер мәрйен ал. Уныһын да шулай итеп керт. Тәүҙә мәрйендәрҙе бер шәрләп керттек, хәҙер 2 шәрләп кертәбеҙ. Себәрәнмәһен өсөн тартырып ҡуйырға кәрәк. Килеп сыҡтымы? Эйе. Был күбәләктең кәүҙәһе була. Хәҙер башын эшләргә өйрәтәм. Икенсе төҫ алабыҙ. Лесканы 2 яҡ башынан да кертәһең, бер шәр мәрйенде. Башын эшләгәс, 1 сантиметр ҡалдырабыҙ да бороп ҡуябыҙ. Был беҙҙең мыйыҡтары була. Хәҙер ҡанаттарын эшләйбеҙ. Ҡанаттарын эшләгәндә 2 яғынан да 11 мәрйен кертергә кәрәк. Күбәләкте ниндәй төҫтә эшләйең килә? Йәшел. Йә, Айзилә, күбәләктең леп-леп иткән ҡанаттары сығамы? Эйе. Ауыҙ йөрөп ултырма. Йә, тиҙерәк эшлә. Эшкә сумды булар. Баштарын да күтәрмәйҙәр. Эй, ныгыйылмәгеҙ. Күҙегеҙ боҙолор. Төксәйеп ултыралар бит әле ул. Нисек түҙемлектәре етә тиңә? Һин күбәләк кенә эшләй беләңме? Юҡ, мин күп әйбер эшләй беләм. Балыҡ, сәскә, сиңгерткә, бал ҡорто, күбәләк. Берәү, икәү. Эй, ҡасты. Өсәү. Ҡанат өсөн 11 мәрйен кәрәк. Онотма. Белгегеҙ килһә, мәрйендәр менән эшләү бик файҙалы. Ҡулығыҙ ғына эшкә өйрәнмәй, телегеҙ ҙә шымара. Эйе, күңелегеҙгә оҡшаған әйбер ҙә эшләп алырға була. Ныҡ файҙалы, кәрәкле ул мәрйен эше. Күбәләкте эшләп бөткәс, тимер сыбыҡты бороп ҡуябыҙ. Мәрйендәр ысҡынмаһын өсөн. Айзилә тим, ҡалай оҙаҡ эшләйһең? Ана, Регинаның күбәләге күптән әҙер. Юҡсы, минең күбәләгем әҙер, Сәмәкәй. Ҡайҙа? Матур сыҡҡан, миңә оҡшай. Ҡалған тимер сыбыҡты киҫеп алабыҙ. Бына, хәҙер беләҙеккә таҡһаҡ та була. Әҙилә, һинең беләҙек ни хәлдә? Ҡуллама етәрлекме? Әйҙә үлсәп ҡарайыҡ. Эйе, етәрлек. Хәҙер беҙгә 2 осон да тоташтырырға кәрәк. Тоташтырғас, беләҙек матурыраҡ булһын өсөн, уға күбәләктәр тағайыҡ. Күбәләктәрҙе беҙ леска ярҙамында тоташтырабыҙ. Уның өсөн беҙгә
мәрйен тезергә кәрәк. Бигерәк вак кына, бер нәмә лә күренмәй. Тексәеп карап, күз талдай. Бына безнең беләзек әзер. Авилә киәһеңме? Әйе. Ипләп кенә тагыгыз. Өзелеп куймаһын. Беләзеге. Эй, килешә. Авилә хатта күзен дә алмай. Оҡшаймы? Әйе, рәхмәт. Беләзектән тыш, мәрйендән тагыла нимәләр эшләргә була? Бына шундый муйынсаҡтар, төрлө аппликациялар, бүлмә биҙәй торған, шундый композиция. Матур брошкалар эшләп тағырға була. Кейем дә биҙәргә. Уңғанлығығыҙҙы иҫбатланығыҙ. Афарин, ҡыҙҙар. Ҡыҙҙар, бүген без һеҙҙең менән беләзек эшләргә өйрәндек. Өйҙә үҙегеҙ дә эшләп ҡарағыҙ. Ә хәҙер алға. Семәр студияһына. Унда ла эш көтәһеҙҙе. Рәхмәт, Регина. Тағы ла осрашырбыҙ әле. Хуш! Рәхмәт, Регина. Хуш. Хушығыҙ, ҡыҙҙар. Кемегеҙ әйтә? Бөгөнгө сәйәхәт оҡшанымы һеҙгә? Кул талды. Ә минең күз талды. Эшкә өйрәнеү анһат дип белә инегеҙме әллә? Бөйөк сәнғәт әҫәрен тыуҙырыу өсөн күңел биреп, күҙ нурын түгеп эшләргә кәрәк. Бәләңде һалһаң да, ана, ҡалай матур беләҙек биҙәй ҡулыңды. Миңә лә оҡшай. Әсәйем менә эшләп ҡарарбыҙ әле. Мин мунсаҡ эшләйем. Әле генә зарлана инегеҙ. Арыуығыҙ бөттөләме ни? Әлбиттә, без һиңә ебәк ҡыҙҙарҙыр шул. Бит Әдилә? Эйе, шул. Улайһа, һүрәт күрһәтергә әҙерләнегеҙ. Йәш рәссамдар, иғтибар, семәр күргәҙмәһен башлайбыҙ. Бөгөнгө семәр күргәҙмәһендә 7 һүрәт ҡатнаша. Бына улар. Көҙгө һүрәт. Был сағыу композиция 10 йәшлек Дания Ҡотдосованыҡы. Йәш рәссам Нуриман районы Ишморат ауылынан. Тәбиғәттең иң сағыу буяуҙарға бай мәлен, алтын көҙҙө һүрәтләгән Дания. Живопись түренә ҡараған был һүрәт күп планлы. Алғы пландағы ағастар да, йылға ла, арттағы ҡуйы урман да еренә еткереп, ентекләп эшләнгән. Һүрәттә төҫтәр палитраһы ла бик бай. Гуаштың ҡатлап буяу мөмкинселеген ҡулланып, төрлө яңы төҫтәр тапҡан ҡыҙыҡай. Был бигерәк тә көҙгө урманды һүрәтләгәндә күренә. Тыныс һыулы йылға ла бик уңышлы килеп сыҡҡан. Дания ағастарҙың һыуҙағы күләгәһендә эшләп ҡуйған хатта. Рәсемдә һауа перспективаһы ла һиҙелә. Көҙгө пейзаж эшләнеше буйынса импрессионизм техникаһына оҡшаш. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙә эшләнгән был һүрәт миңә ныҡ оҡшаны. Афарин, Дания! Белореттан 9 йәшлек Салауат Баязитовтың эше. Төрлө төҫтәге ептәр ҡулланған егет. Шуға ла сағыу әтәс килеп сыҡҡан. Был эш түҙемлек, тырышлыҡ талап итә. Улына энә, ев алып, йәтеш кенә композиция төҙөгән егеткә афарин тип әйтке килә. Был рәсемдең хужаһы Баймаҡтан 4 йәшлек Айзилә Фәттәхова. Ҡыҙыҡай төҫлө ҡәләм менән эш иткән. Һүрәте ябай ғына композицияға ҡоролһа ла, бик тырышҡан Айзилә. Йәтеш кенә өй эшләп ҡуйған ул. Акварель һүрәт. Федоровка районынан 7 йәшлек Светлана Кантимерованың эше. Ҡышҡы мәлде һүрәткә һалған ҡыҙыҡай. Композицион яҡтан бик оҫта ҡорған ул рәсемен. Алғы планда ҡоштарға ем һалыусы ҡыҙыҡай. Ә арттараҡ саңғысы малай һүрәтләнгән. Ҡарағыҙ әле, саңғысы елеп килгән һымаҡ. Хәрәкәтте бик оҫта итеп күрһәтелгән Светлана. Ҡышҡа ғына хас буяуҙар ҡулланған ҡыҙыҡай. Рәсемдә зәңгәр төҫ өҫтөнлөк итә. Живопись түренә ҡараған был һүрәт миңә оҡшаны. Мансур бер юлы 3 һүрәт ебәргән. Бына улар. Тәк. Рәссамдар теле менән әйтһәк, триптих була инде.
Әбиялил егете Мансур Аскаров хәрби темага һүрәт эшләргә ярата күрәһең. Әйе, уның өс һүрәтендә лә хәрби техника һүрәтләнгән. Ана, карагыз әле. Бик оста итеп, еренә еткереп эшләгән уларҙы. Вертолет, танк, караптары, хаста ысын һымак. Һүрәттәрҙең тематикаһы бер булһа ла, сюжет сценаһы төрлө. Был триптих ижад иткәндә бик мөһим. Сөнки һәр һүрәтте айырым ҡарап була. Әйҙәгеҙ, тәүге һүрәтте ҡарайыҡ. Хәрби вертолеттар оса, танктар һыу кисә, десант карабы йөҙә. Икенсе һүрәттә иһә ракета осороусы катер һүрәтләнгән. Өсөнсөһөндә һөжүм мәле. Һәр һүрәт тамамланған, бөтөн. Бөтә эштәрҙә лә хәрби ваҡиға сағылдырылған. Графика төрөнә ҡараған был триптих миңә оҡшаны. Йә, ҡыҙҙар, еңеүсене кем билдәләй? Һин. Ышанысығыҙ өсөн рәхмәт. Шулай итеп, бөгөнгө семәрҙең еңеүсеһе 10 йәшлек Дания Ҡотдосова. Ҡотлайбыҙ. Семәргә тағы ла һүрәттәр ебәр. Дуҫтар, һеҙ ҙә семәргә һүрәт, ҡул эше ебәрергә онотмағыҙ. Көтәбеҙ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғәфүр урамы 11. Тамыр студияһы Семәргә. Хушығыҙ. Хушығыҙ.